Kakadwa kinpapagayam ti may kadwa nga Juan. Iti kapitulo 4, versikulo 6, may sarang nga versikulo tumasain tayo. Kasto iti kunana. Datayo, tattaw na tayo ti Diyos. Ti makaammo iti Diyos. Dinggan na tayo. Ti saan ataw ti Diyos. Saan na tayo adinggan? Gapo ito'y maamuan tayo di Espiritu ti budno ken ti Espiritu ti ulbon. At napanigas manipod tila ito'y nga bersikulo. Dahil ti balikas ako nana kakabsat kinigayan nga kastoy. Tattaw na tayo ti Diyos. Yan. Tattaw na tayo ti Diyos. Ang makaammo iti Diyos. Maawatan tayo. Nga dahito'y abalikas wun mo sao. Nga dagiti tattaw nga nagbalinan nga tattaw iti Diyos. Adda kinkwana dayjay ayat nga insagot na kadagitoy nga tattaw. Adda kinkwana iti ayat nga insagot na kadagitoy nga tattaw kadagijay makaammo ken ni Apo Dios. Isu nga naimbag abalikas naimbag nga sao tagayam dagiti tattao nga makaammo ken ni Apo Dios isutin bilang na nga tao ti Dios kad adda inkarina asagot kadakwada. Dahiti matlang ang libro kapitulo 3 versikulo 1 kunana iti kaso. Kitaan niyo no anya ti kita ti ayat ti insagot kada tayo ti Ama tapno magnatay tapno managanan tay anak ti Dios kad anak ti Dios ngaron gapu ito'y alubong saan na tay nga amammo gapu taiso saan na anamwa. Di kasasad dagiti anak ti Dios nga isuda nga ti Dios adda kadakwada kinunana ni Juan. Saan da kayo nga amammo dagiti tattao tilubaw. Dahil ti kinunana narigat nga kasasaad kakabsat. Tinagbalinan nga anak ti Diyos nga ti Diyos at nakinkwana kat kunana Pastor Juan kunana nga isuday ti timpalting ti Espiritu Santo kinkwana dagitoy nga tattao kunana nga saan ang makaamammo kin ni Apo Diyos saan da nga amammo dagiti tattao ni Apo Diyos. Kat no saan tatay nga amammo nga nagbalinan nga tao ti Diyos. Anyang arod, kakabsat kinagayan, tintayo aramidan, ay agpakaammo tayo. Ibaka tayo, nga datayo na kita anak ti Diyos. Kas na kumakin na po bisay, amok kumangarod na anak. No saan nga nagparit na nga imay ng lamano kat tangadag, dahil tayo kabsat tayo kaya nga may sa kadagay ka adiban ti ili, ti kalimunin. Isang nakasdyan, ti kaarig kinkasping na, nga datayo nga nagbalinan nga anak ti Diyos, ang makamamo iti Diyos, nga adda kadatayo ti Diyos, datayo man, ti mangipakaamo kadakwada, nga lupay dagiti tao, nga adda ti lubong, nga awan kadakwada ti Diyos, saan datayo nga bumo, ngam anya taramidan tayo, ay ayatan nakabsat, rumbay, nga ipakaamo tayo, nga datayo kat anak ti Diyos, tapnon iti kasta, amuda, nga datayo ti Diyos, adda ka datayo, palakpakan tayo, nga ti Diyos.
Kapitulo 3, tina iti matlang nga libro, versikulo 6, kuna na tinasno. Siya sinuman nga agtaon kinkuana, saan nga agpasok? Siya sinuman nga agpasok, isu saan na ang nakita, kat di naman na amuan. Kaabsat tinagayan, titalgad nga imbaga ni Juan, titao nga agda kinkuana ti Dios, kunana saan nga agpasok? Saan nga agpasok? Saan ang tinsarununga kunana siya sinuman nga agbasol iso, saan na ang nakita kat di naman na amuan. Kakabsat tinagayan, ti kaya nga sa uwan ti maysa kadagiti adipan ti Dios nga ninihuan. Ado dagiti sombrot ti simpan kin kapilya. Nga umayda at taydaya. Umayda iwan waragawag kadagiti naitad at alingto kadakwada kantaman wano testimonyo pagyaman wano ang yangapanak kakabsat tinagayam tatlong makita dagiti tattao nga isuda kat adda kadakwada iti Dios. Ngam gayam kakabsat tinagayam naglawag ti pinagkunan ni Juan nga kinunana nga siya sinuman nga agdaan kinkuana saan nga agpaso nga rod kakabsat tinagayan datayo kuma nga adda diti unad diti santuaryo ti Dios pudno kuma nga datayo may bilang tayo nga ti Dios adda kada tayo kat ti panagbaso awan kada tayo kat ti agbaso dagiti tattao nga awan ti Dios kadakwada manaydayaw ni Apo Dios. Isu nga itinaytoy akong daway kakabsat iti versikulo 7 kunana anak ko anong dungwan di kay itulog nga iyaw awan na kayo ti uray siya sino kaya garamit ti kinalintag na lintag akasmat iso na lintag amuyo kakabsat ado dagiti tao nga managgundaway naadda umay Apo Dios pudno nga adda kadakwada ti kinalintag ket dagitoy ang mapaspasama isuda ti rason nga no dagduma dagiti tattao nga napudno nga mayat na tumulong isudan ti agbutay tapan panunutin da dilakad na may saba damat lang nga maibilang nga kas idjay tinulungan da ngam da ito'y awagas ipanagtulong da initsimpo nga kasampulan na matitulong dagito'y nagataw nga natulungan saan da maten nga ammo itumulong iso nga kinunana di versikulo 7 ulitin tayo anak ko anong naman di kay itulog ngayaw awan na kayo. No sinagutan na ka, itinaimbag, ti may sa katao, may mapan iti ayat, apagimbagan kin pagsayatan, pagrangayan man iti bukod a pamilya, kin pagrangayan man gapo ti trabaho ti Apo, rebbeng na nga subadam, nga saan kuma nga isudayta, ti mangyaw awan kada tayo, nga agdawat kin agpatulong kadagiti tattao nga mayat at tumulong may panggap ti panagprogreso ti trabaho anayawat kin naitalag iti tunggal baysa kada tayo. Nung nagduma kakabsat daytoy kunana aganggan kayo kunana saan nyo kumang nga itulog nga iyaw awan na kayo iti uray siya sino ayat na nga sa uwan kakabsat kinagayan ado dagiti nalintad nga iso nga garamid tinagtungpal ngam adumat dagiti tattao ngagparangda analintad ngam saan damat naramidan kintungpalan dagiti banbanag nga isubat na ijay banag nga intulong iti may sa tao
Isu nga iti daytoy nga aldaw. May isa na ito'y apakdar. Awagas nga namidin ti Diyos. Iti versikulo 9 ko na. Siya sinuman anabukal ti Diyos. Saan nga agbason? Ulitin tayo. Siya sinuman anabukal ti Diyos. Saan nga agbason? Tatibukal na Diyosan. Agtaang kinkwana kat isu saan na ang mabalin ti agbason. Agsipod tanabukal iti Diyos. Kaya't na nga sawan kakabsat ko ni kayo. No ti tao kat binukal ti Diyos kat adda kinkwana tinagusan akasasad iti panagbiag panagserbi kinkastamet ti kadana iti daytoy alubong kinunana ni Apostol Juan. Saan kay kuma nga agbason? Kat saan kuma nga iso ti mangyaw awan kada tayo dagiti banbanag aparakor amay paay amay ted kada tayo ngem nadaduma kakabsat ti dagayan dagiti aramaten ni Apo Dios nga tattao mayat nga tumulong isuda ti mangyaw awan kada tayo tayton simpuna nga naawat tayo tinnaala tayo saan tayton nga ammo ito isuda ngem anya ti kunana sa sinuman anabukal iti Diyos saan nga agbason tatibukal na nasantuan agtaeng kinkwana kat iso saan na ang mabalin ka agbason agsipod tanabukal iti Diyos. Kaya't na nga sawan tumpalin tayo aramidin tayo kat surutin tayo iti pag iso abanag maraydayaw ni Apo Diyos dayta ti kayat ti Diyos nga iso nga hintod na kinapostol Juan nga iso ita iti banggad kin mausar kin maramat ada tayo itangal daw taplon iti kasta adda talgad tayo nga gayam dagitan nak ti Diyos a pinaraburan na nga nagbalingen ng nak ti Apo dayta ti daw dawaten ti Diyos kini Juan nga ibagana kadagita tayo nga isuda saan da kuma nga agbason maraydayaw ni Apo Diyos. Iti versikulo 14 kunana ti kastoy. Kabsat pinagayin. Ammo tayo nga imalis tayo. Nanipod kin patay. Aging ga iti biyag. Agsipod. Tayaten tayo dagiti kakabsat. Ti saan nga agayat agtalinaad kin patay. Kakabsat kinagayon. Adabanag nga kayat nga sa uwan ni Juan. Ti tao kinawusan na ka. Ti tao kinawusan na ka. Manipod iti biyag. Kayat na nga sa uwan ti biyag. Iso ti pan nakaristor mo. Nga pan nakailabaw, manipod kin patay. Nung inaikan na ka tibiyag, ngailabaw ka kin patay kat agdakan nga agbibiyag. Iti kinalintag kin kinapudlo, may panggap ti panagserbi kin ni Apo Diyos. Mga kapatid, kunana, aganad kayo. Saan kuma na iso ti mangpukaw kada kayo. Ayat na nga sawan ay ayatan nakabsat no kayat tayo nga tibiyag kayong sagot ti Diyos kada tayo. Apay nga saan tayo nga agtalinaan kinukuana. Apay nga panawan tayong tibiyag kayong sagot ti Diyos kada tayo. Nulad duma nakabsat kayong kasta dagiti kasasad tayo nga agpunan nga mamating kalagay ito'y nalala. Ngam agyaman tayo. Tidakal at inaimbag ti Apo. Parabor na dayta. Adda tayo pailan. Kadagito'y naladaw. Nga adda nga sumursurot kinagtungtunog agtungtungpal nga mangidaydayaw kinaputan ng Isu Kristo ayat nga sawan kakabsat kinagayan
Isu daytoy ti rason no apay nga adda tayo dito. Saan tayo apanawan dayjay biag nga insagot ni Apo tayo nga Isus. Palakpakan tayo man ni Apo Diyos. Dito ay kalabsat kinagayen. Hindi daytoy matlaing nga bersikulo. Adda kunana dito, ulitin tayo na yung versikulo 6. Ako na natin aso. Ti makaammo ti Diyos, dingdinggan na tayo. Kaya't na nga sa word, ti Diyos dumdumlag dagiti kun kuna tayo. Dumdumlag, iti kun kuna tayo. Isot kapuna, nakabsat kinagayan, na iso na ito'y, tibalikas. Ti versikulo 1, iti kapitulo 4, na iti maglaga libro ko na ay ayatan. Di kay patyan, dagiti amin na espiritu, no di kat suotan nyo, dagiti espiritu, no nagtaod da iti Diyos. Taado dagiti saan apod no, amang madto aring warnan dito'y lubo. Adda, balag ti Diyos. Manipod kada tayo nga tata. Nga kinunana, ayayatan. Di kay patyan dagiti amin na espiritu. No di kat sutin nyo, dagiti espiritu, no nagtawag da iti Diyos. Tadagiti saan apod no amang madto rimwardan dito'y lubo. Kaya't na nga sa buwan balbalagan na tayo ti Diyos. Da tayo nga sinagutan ti Diyos iti biyag. Da tayo nga tungtungpang kinkuana. Adda balagda kat kinunana. Adon dagiti addan kadagiti nga lubong. Dagiti saan nga pudno. Amang mataw. Kaya't na nga sa buwan kunana suotin niyo. Da kayo may ayatan, no, pudno matlay, na naita nga espiritu, kat nagtaon kin ni Apo Diyos. Apal, kakabsat pinagayan, versikulo 3, muna na, kat amin nga espiritu, ating mga pudno kin Isos, saan agutwati Diyos, kat da ito'y ni espiritu, ni Antikristo, anang nagyo, nga umay, kat ita, addan, dito yung manipod ini, kakabsat pinagayan, nang nagtayo na ita ngayon kaskasaba. Dagiti mga kaskasaba, nga tipan nakabaling, ni Antikristo nga kabusor, na po tayo nga Kristo, nga isuday ito'y, ita-addan dito yung lulong, tatlong dadailin na, dagiti sinagutan ti Diyos iti biyag, nagdanayo, isong ako nana, kakabsat, kinagayan. Ulitin tayo mabasahin, kat amin na espiritu, di nga manipudno kinisos, saan ako kwati Diyos, kat da ito'y espiritu ng Antikristo, anang nagyong kaumay, kat ita, addan, dito'y lubo. Sumaganad tayo, ay ayatan na kakabsat. Masapol iti, yung tayo panaganap, tayo suday ito itin baga ni Juan, manipod pan nakabalin ti Espiritu Santo nga naggapo iti Diyos nga intad na kini Juan na liban nga isuday ito iti gapuna nga itamat nga daw mausar kat maramat para kada tayo taplon dagitoy anang nagtayo ini rebbeng na amay palagad rebbeng na amay magadat kay apay ay ayatan na kabsat di pang nakabaling ti Espiritu ng Antikristo addan dito'y lubong di lakay kadungtang ti panawan kat umalikin ka kat dayta ti mangyalis tin mga mangyadayo iti panagserbe daydan intad na putay kay Kristo nga sagot kinka nga iso dayta makunkuna abiyag nga agnanayo iti kapilay ti matlang nga kapitulo kakabsat versikulo 20. Una na, dahil 5:20 nila iti alibro, kasto hindi mabasa. Una natin na story, 5:20. Kaya,
ammo tayo. At di anak ti Diyos imay. Kat inikan na tayo ti panakawat. Tapno mabigbig tayo. Dayjay napudno. Kat datayo agtaan tayo iti dayjay napudno nga iso. Ti anak na Aso Kristo. Daytoy iso ti pudno nga Diyos kinbiyag nga agnanayo. Kadagitoy galaw daw. May saraytoy nga pagsinyalan. Nga imbaga ti Diyos manipod tinihuan. Nga addan tumay. Nga agkuna. Nga daytoy Kristo saan nga isu ti Diyos. Addan to agkuna. Nga daytoy Kristo ibagadan to nga saan nga Diyos. Ngam anya ti kunana isu daytoy iti pudno at Diyos kin ti biyag nagdanayo. Ayat na nga sarun kay ayatan na kapsa. Ti pamati tayo nga iso. Nga naimula manipod ti panunot. Aging gana ti puso. Patrin tayo nga ni Apo tayo Iso Kristo Diyos. Apay tinunana saan lain nga Diyos nudikat kunana podlo a Diyos. Iso nga itinaytoy nga daw. Kakabsat tinagayen. Podlo kuma nga isuda. Dagitoy dagiti may muda. Amay pati kadagiti panunot tayo. Rikna tayo. Nagayam na po tayo Iso Kristo. At dan ipag nakabalik. Iti Espiritu ng ti Kristo amang dadal dahil pamati tayo nga ni Kristo kat podno a Diyos. Iti versikulo 4 kasto iti kunana tinaytoy matlaay nga kapitulo kunana ti kasto. Ta ti anyaman anabukal ti Diyos parukmaan na tinubo. Kat daytoy ti panagpaligi panang parukma iti lubong iso ti pamati tayo. Kalabsat tinagayan iso daytoy iti patalgad ti Diyos kinihuan nga rumban nga ni Juan maamuan tayo nga tattao nga isunod kita di bagbaga ti adipon ti Diyos nga naisab ti daytoy nga lugar ako nana tagang yaman asip nabukal iti Diyos parukwan na tilubong kat daytoy iti panagbaligi iti panagparukma tilubong babaan iti pamati ayayatan nakabsat ti daytoy galdaw ti pamati tayo ti mangparukma tilubong ang managpaso nga lupay ibaga tilubong nga ni Kristo kat saan nga Diyos nga isu taramatan dagtagtaw nga saan amamati isuda dagitoy titudtudwan ni Juan nga kunan nga po tayo Iso Kristo nga mangdadal kadagiti tattao adamati nga niya po tayo Iso Kristo iso ti pudno nga Diyos iso nga nagsikakin siya kinda tayo amin awan sa bali nga kalasan tayo amang sumbat kin mangdadal iti daytoy abanag no saan nga dayjay pamati tayo apay dahil taga pamati saan nga tao tinangbukal saan nga sabali tinangbukal no dikat tinangbukal dahil taga pamati awan sabali ni Apo tayo Iso Kristo gapuna na itinaytungal daw ti Diyos dengan bendisyon iti tunggal maysa kada tayo malakpakan tayo ni Apo Diyos.